fechan, mae yna bwrlwm, sŵn chwerthin, sŵn plant a phobl ifanc. Ysgol sy'n Cana Bancyfelin yn dysgu am y Iesu. Ond sut wyddwch chi? Wel, gyda'n gilydd. Gwrando ar storeion o'r Beibl, fel Moses a Joseph, gyda'n gilydd. Creu portfyniadau, coginio bysgedi, blasus, tynnu lluniau gyda'n gilydd. Dathlu yn y don, y pas y cynhyrch gyda'n gilydd. Mewn festri fechan, mae llond y lle o lliw. Sŵn canu a llefaru, sŵn mwynhau a chymdeithasu. Amser tawer I addoli gyda'n gilydd. Mewn festri fechan, yn Bancyfelin, mae'n hwyl wrth dysgu am yr Iesu gyda'n gilydd. Na'n cerdded mewn fel meistr i'r cylch, i'r tarw ers I brisiau i'r llew fynd